Wantiang kapining yakti ri kraman sira yakti. Melénan saja amun prabawaan itu. Lulu, lulu, melah, melah. Betara tedun nya pisan sepatu liu san lulu nyan karet ben magenapang. Ini ilmu di Mercapada. Kéngkén men sing kegering. Lawan Mas Arira. Ayo aku. Luar Teja dumilah. Sakyan wadawa giri. Wisésa. Ayo, Ratu, Ratu, Ratu Sang Hyang Widi Samaya, durus, durus. Maumu, maumu Cokor I Déwa. Titiang sareng panjak iriki ring Medang Kemulan sampun. Aduh, sugra, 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 bicara. Sugra, sugra, bicara. Sang Hyang Chandra terangan. Matane dikane wengi. Ingat, ingat sadanaya. Warnana kawindursita sira Sang Hyang Wisnu matemakan petapa katelek. Ayo mangke. Manis. Moga-moga sida ngawirna rikana Hyang Hyanging Betari. Mangdane sida ledang Ida Betari Durga muang kalila. Kemudian, oh, dija kal wateking kotak jana. Bilih-bilih sarwa gering desti, sira purun lawan Ida. Déwa Ratu sing bakal. Parura, parura sira. Benar saja. Hai ini, hai ini, durus, durus. Mana dia? Palungguh Cokor Ratu. Mapan sampun kerta bagosananing buana. Muga-muga sida paripurna jagat Wiratu. Petaraning. Ayo. Ayo, tutur mayat di sekolah negeri yang itu kayu makin kayu yang larang. Oh, iya, aja wénten titiang kula sayaga. Yoganira nglaraken muda. Nglaraken déganing wisésa kanan barat. Ida kéto yén maraga utama nya pamargin Ida. Man, kéngkén to. Ija nyén ada nyén midang. Nyén semeng. Ngilidang sutejan Ida Sang Hyang Wisnu. Bakal nyengkepet sunah Ida Batara Wisnu sing Batara. Yén kéné jumlah. Upaya sané mapurada. Sami purada suteja. Ira cerakan ira Hyang Hyang Brahma bibraya makusara ri tanang. Panataran catus pata yoganira. Widyadaran, widyadaran Ida Batara Brahma, cara. Woi. Mula topéng bangé, topéng mané mawarna barat. Mantep. Sotan ngiring Ida Batara Brahma. Mawastra sarwa bang. Panguripné sia. Panguripné sia. Daksina pun digelar. Oh, sisi kelod genah. Nah, genah kita perkara. Aduh. Ané jerakan rumah malu ayo. Mangda kita ayo mangda. Boya wénten turun manah titiang doh ring pacang malu Cokor Ratu. Ingsun dipraya lumarésa. Énak sainga, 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 sainga. Sira perlu kemalayan. Ayo, ayo, sugra, sugra, titiang sairing, titiang sairing. Inggih, inggih, inggih. Ini sakudang kucil Sang Hyang Brahma. Ayo mangké magelar sira Sang Hyang Brahma, anu wisésa wastu murti, ya. Sampun sayuwakti mamurdi matembahken Sang Hyang Brahma Murti Palungguh Cokor Ratu. Inggih sugra, sugra titiang Ratu Betara Hyang Hyang Brahma. Mapan arin duwé sampun sami nepet rikanang panataran catus paka. Ida Sang Hyang Wisnu sampun matemahan atapa kantelé. Ida Hyang Hyang Iswara sampun taler. Gembira. Wah. Gerakan kumaga ruang sanak kita. Sugra titiang jana paman, parekan manira sajak dadua paman. Yan mémé kéné ri sepeda tuanda kaya sayen sapa tuanda. Yén kéné saja pamargan gelap pamijilan bah cara nyén mirip tepuk pamané. Sugra. Sira Widyadara nira wecana atur ring jenging Andika Betara. Sugra titiang matur Widyadara Widyadari sami. Iya, iya, teki yan katon di sira Déwa Tara. Kaya, kaya, Sang Hyang Yama Dipati karura rupa, pun sira. Tan péndah sakadi Sang Hyang Yama Dipati, sayuwakti matur gama buat kawéntenan malu. Ayo. Ayo muji-muji ri kraman sira Hyang Hyang Brahma kaya mangkene. Duh, Déwa Ratu, da ja muji-muji nyén buka jani Widyadara Widyadari. Titiang tan purun, tan purun titiang muji-muji ring jang Palungguh Betara. Énak sigra-sigra kénak amolahaken cara di tanah penapakan. Iya, iya, teki, ayo, tuleman, ayo, tuleman, kumpulnya. Ayo, tuna pariyatna ri sapangudal sira tuanta kaya mangké. Do, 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 pang, pang, pada, pada, pang, pada, pada, do, nyén lepas, do, nyén tuna sayaga. Wikrama Jayendra. Wah, wani jerakanku makerwa kena mangkat, mangkat, mangkat kita. Sairing Ida Hyang Brahma abipraya mulahaken carya. Mangkana ri Brahmanira Hyang Brahma kala sira keprembang yayati. Sayuwakti sampun mamurti Palungguh Ratu Betara Brahma. Sira paring sanglit. Wibawane. Sira Hyang Wisnu lawan sira Widyadara nira Hyang Brahma. Nah, Ki Déwa Betara Wisnu muang Widyadaran Widyadari Betara Brahma. Risampun mus anglaraken nitya yoga ri kanang penataran Catuspata. Né mapan suba pascat nglarang sesolahan di Catuspata di penataran buka jani. Kena tonton, tonton, tonton mangké. Sira Hyang Durga sampun nalila pun sira ri kanang antara wredaya. Iwasin buat Ida Betari Durga suba lantas jani enteg kayun Ida. Sawit nian sira anu Ki Dalang Kakung. Waning wénten kanti mangkin indik Dalang Kakung sayuwakti, Ratu. Sampun nangawé lila pun sira ring Hyang Kala Ludra. Sayuwakti nika sampun sané prasida ngawin liang Ida Betara Kala Ludra. Tiosan ring sira ring kanang Catuspata kita sampun matemahan. Sira ri kanang Dalang Samirana pun sira malah. Yén nengken di Catuspata suba masih kadi madan Kaki Dalang Samirana. Sampun jangkep pun sira ri kanang yadnyan sira Sang Hyang Tri Semaya. Duaning sampun jangkep kadi mangkin buat yadnyan Sang Hyang Tri Semaya sayuwakti. Wah, wah, wah. Wateking sira Hyang Wisnu lawan sira Widyadara nira Hyang Brahma kena mangkat. Mangkat, mangkat, mangkat kita. Né jani suba muali, muali, muali déwa ka swarga. Bang, bang, manira bakal. Ulun bipraya tumuju ka ri kenelang ing sembasana. Bipraya telwacana pun sira lawan Hyang Betari Durga. Né jani manira Hyang Brahma bakal pedek tangkil ring ajeng Ida Betari Durga. Moga-moga sida kaswecanda sira Hyang Betara. Kita ngrastiti ri kanang swarga loka. Mogi sida lantas pamarginé nemuang galang, nemuang rahayu, ngrastiti déwa ditu di swarga loka. Lah, yan tan pepingitan kena mangkat kita sampun puput ri kanang lenging wacana saba ri kanang Catuspata. Durus-durus mawali ya Ratu, ya Ratu. Sang Hyang Tri Semaya. Tonton, tonton niki mangkin tonton Ratu, benaran titiang. Hyang Wisnu lawan sira Widyadara nira Hyang Brahma sampun mur, mur ring mur. Duh, iring, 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 iring. Iya. Sugra, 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 titiang. Inggih, inggih, nawak, nawak, nawak titiang Ratu. Titiang ten ja tuna pariyatna kemawon titiang doh, doh, titiang nangkil. Mangda prasida Ratu nglaraken nrtya mangda sapuputa ri kanang. Sayuwakti kadi atur parekan duwene Ratu. Lah, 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 kena mangkin. Sugra, sugra, titiang, sugra, sugra. Napi? Napi, napi, napi? Oh! Apa? Apa rena? Ah, cek. Sugra nawak, nawak, benjol ipun sugra, sugra. Abipraya tangkil ring Jaya Malaya Durga. Waduh, yogya, yogya Ratu, Batara titiang sailik. Ngiring, ngiring, ngiring. Oh, ngiring, ngiring, makasih. Kalau keteleng ring semestana. Oh, iya. Kéréang ibu. Aduh, né Ida Hyang Betari mangga sida. Inggih, inggih. Éling ring angga saira. Mawinan né pauntang raga mayadnya buka jani Déwa Ratu. Iya. Inggih Ratu. Ratu. Inggih, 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 titiang Ratu. Enak, tonton, tonton. Randu Praja Mandala. Déwa Ratu, iwasin beli kadi wau sida buat linggih Ida Betari Durga. Anu pun sira tetanduran polih, atau pun sira? Ada tetaneman punyan-punyan agung mangaran punyan pulih lantas. Anu juga tatap wong mata. Linggihan Ida Sang Hyang Siwa maka ngaran. Ada masih punyan-punyan linggih Ida Betara Siwa beli. Anu juga. Baru obas maka sedananira Hyang Hyanging Durga magelar Laksmi. Kéto masih ada punyan-punyanan ané gedé. Ada taru obas. Ah, taru obas. Oh, bas, bas, ini maraga Laksmi, Laksmi itu Sri, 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 Sri. Manjah sayuwakti ya Ratu. Enak mangkin lumanjing rikanang kelenging mangkin. Sida ten wacana lawan sida Hyang Hyang Betari. Inggih, durus, durus matur. Terus, Ratu. I Ratu mamargi titiang sairing Ratu Betara. Sing Walanda. Sing banget. Yuk, yuk. Kesama yayatikipun sira Batara Brahma. Bipraya atur ring jenging manika Batara. Nawa, nawa titiang Ratu Betari Durga, titiang Hyang Brahma marep menampek ring linggih Ratu. Mapan sampun nepek rikanang yadnyan manusanira panglaraken yadnya. Duaning sampun kadi mangkin jangkep buat yadnyan manusan Paduka Batara sampun. Enak lugra yayatiki Hyang Brahma, enak tumedun di sira Batara. Durus, durus tumedun, tumedun mangkin. Tumedun, tumedun ring Hyang Inganika yayatiki Batara Brahma sampun singra-singra rikanang kahyangan. Inggih, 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 sayuwakti madaging kadi atur Ida Batara Brahma. Marasa malena. Angin malinus, angin. Sang Hyang Déwa Hari. Terus lepar yogan sira. Hyang Durga Kala luir kaya mangkin. Rikalaning sampun puput yogan Ida Hyang Betari Durga, rik-rik lenging sawasana. Wonten katut. Sira topéng kuang angaturaken ikanang sembah. Nah, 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 déwa, déwa. Hyang Hyanging Brahma, I Déwa magelar topéng bang. Nak tepuk manira, pasuryanang manira nyentuh, déwa. Déwa samangkan. Praya diri. Napa ikanang siki? Inggih Ratu, Ratu Betara durus-durus. Nutunin, nutunin Palungguh Cokor I Déwa yayatiki sira Hyang Brahma sampun jumuju ring kanang kaya. Durus, durus, durus. Durus, durus, durus. Laksana wijaya. Kocak, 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 ke kanan. ka samudra, Déwa Ratu, oyak pasih beli. Lugra, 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 titiang Ratu. Nawang, nawang, titiang. Nawang. Mamarga, aduh, aduh, Betara. Suryaning panjak duwé riki ring Medang Kemulan nglaraken yadnya. Marsedana caru Pancasila. Sida Hyang Hyang Betari sih suéca, sih suéca lawan sira Hyang Hyang Indri Semaya kaya mangkin. Mogi sami mangguhken karahayuan, Ratu. Durus, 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 Ratu. Wantiang kapining yakti rikraman sira yakti. Sayuwakti matur gama buat pamedal Palungguh Cokor Ratu. Karura kara, karura kara Ratu, Betaran titiang. Luir Gunung Mahameru. Tinak-tinak ri lapah. Wacana sira Hyang Brahma. Matur. Oh, sama. Oh, sama yayati Hyang Hyanging Brahma ring jenging maneka Hyang Hyanging Betari. Singgih nawek, nawek titiang Ratu Betari Durga titiang Hyang Brahma pedek tangkil ring ajeng Palungguh Cokor Ratu sugra titiang. Anu yayati ingsun anglaraken pinuja Hyang Hyang Betara. Wénten raris titiang iriki nyembah nyampa nyuwun kanti linggih Paduka Betara. Moga-moga tan kacakra antuk wibawa Ida. Wangsa wigrahaning malapetaka Hyang Betari. Nénten kacakra bawa buat kawibawan Palungguh Cokor Ratu. Hyang Betari. Mapanana tan rengsek ri kanangan wredaya sira Hyang Hyang Betara Prasama. Duaning wénten nengsek ngenantuk kayun para déwatané sami Ratu. Sang Pertakjana menangis. Menangis, ngajap-ngajap para déwata ri kanang swarga loka. Para panjak-panjak manusa sami nangis. Nunasin mangda tedun Ida Betara sami. Yéki makasedana tumedun sira Hyang Hyang Trisamaya. Anglaraken nrtya yoga ri kanang penataran catuspata. Tedun Hyang Trisamaya matembahan kadi mangkin topéng bang telék muang barong suari. Nun éling, éling Palungguh Cokor Ratu. Masedana juga antuk tawur caru mancasia. Punika taler wénten caru mancasia nyané Ratu. Sampun juga kapuput di Sang Hyang Siwa kalawaning Buddha ri kanang Medang Kemulan. Wénten raris sira, sulinggih pinandita Siwa. Mangkin. Yan tan pepingitan kénak warah yén ana singsal yadnyan Sira Tri Semaya kaya mangkin. Inggih, inggih. Yén wénten Palungguh Cokor durus délén titiang wacana. Oh, Hyang Prabu Ingan. Nah, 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 nah. Déwa, Déwa, Hyang, Hyanging Brahma, Déwa. Rama suksma katur sira Hyang Betari kelawan ingan iya. Nah, Déwa, né jani mémé matur ring Déwa parama suksma nyén ané jani nyén Déwa. Mepun. Sampun sida anglaraken yadnya, muang anyupat ri kahananing purbakala luih kaya mangkin. Nana apa mawinan kéto? Sangkaning I Déwa ba éling nglarang yadnya. Ba masih nyidang nyupat Sang Hyang Kala Ludra. Sangkaning ada kidalan turun ka mercapada. Juga sira Hyang Hyanging Betari Durga, sangkaning tedun sira Hyang Hyang Trisemaya parama suksma, mémé Déwa. Lila purna ritual sira Hyang Betari. Né ané ngaé mémé demen. Né ané ngaé mémé subagia wiryang rat di jagaté, Déwa. Mangkana juga. Wateken wong sanaku semono hapeha. Nah, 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 kéto masih petak jana medang kemulané. Sut, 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 nyén ngeling. Sut, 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 nyén nawang sakit. Nyén jani mémé, nyén mapica tamba, nyén Déwa. Ngenakena sojar sira Hyang Betari kaya mangkin. Nah, bek-bekang. Bek-bekang karena ni Déwa maka kalih nah. Mapan sira Sang Hyang Trisemaya anglaraken kanan citra kelawan. Mapan ada nyén tumedun Ida Betara Sang Hyang Trisemaya, anglaraken nrtya yoga riki ring jagaté, anglaraken kalanguané. Sida somya ulun kaya mangkin. Sida mémé éling santukan Ida sampun mapawéh jagra winungu, jani mémé sampun éling ring kedatuan Hyang Para Déwata. Kéngetakena saking mangké kadang gelah. Nah, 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 jani kéné nyén panjak-panjak dini di Medang Kamulan, uling jani nyén kayang ri wekas nyén. Ngelaraken kanang wali, ulun ngelaraken kanang wawalén. Tuh, koné tuh. Mantep. Bo bek-bek ci kuping ci dingeh anu ni dong Betara. Pang yén bong nyo patut ada wawalén, ada wali, ada wawalén. Akan cara jani. Oh, ada rejang, ada baris gedé, ada topéng, topéng wali Sidakarya. Menak saja tuh, ada panca gita muput sama perkara ayu tunas titiang ratu. Tunas titiang ratu kadi wacanan malu. Muput. Maka pabuktian ingsun sida gelang pertemuan kelawan sira Hyang Trisoma. Mapan sawit nian ada kelanguané, ada paéling, ada bahanten, ada pangenten, ada nyén atur ring Ida Betara Betari. Sesolahane pinaka pangenten, piranti pangenten sing kate beli. Iya. Nggih, nggih, sayuwakti, sayuwakti madaging tadi. Hyang Brahma Hinganika. Lah enak mangke pomo kita pamulihan rumuhun marikanang swarga. La, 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 dewa, dewa Hyang Brahma. Yan tan ana malih teng wacana lawan sira Ida Hyang Betara. Enak pamulih rikanang swarga. Yo sira Hyang Betari anyuwa karikanang jagat. Yata, yata sida Hyang Betari pipaya pamulihan maring swarga loka. Nah, Dewa, pang I Dewa tatas nawang nah Betara Brahma. Bipraya ibu nyén ka mawali nyén ka jagaté ring swarga loka. Mangda katuran nyén ring catuspata kalawan ring telenging semasana ring pamuun agung. Maka sedana ngalepasaken rikanang Betari. Sida matemahang uma mawali ri kanan swarga, kénten, kénten. Sayuwakti, sayuwakti, durus, durus, durus mamarga, Arat. Lagi. Sugra, sugra, Yayatiki Hyang Hyang Betara. Yan tan kana papingitan Yayatiki mamita ri kanan ijeng ingah nika. Nawak, nawak titiang Ratu Hyang Betari Durga, yén kadi asapunika titiang pacang mapamit nglungsur mawali ka swarga. Lah, kénak tumutun ri kanan Catuspata. Durus, durus, lawan durus. Pamuun Agung. Maka sedana puputaken ri kanan bucarin Hyang Hyang Betara. Marga Ratu maring Catuspata kénten kalih ring seteranyane. Mangda sida nemuang rahayu jagate kadi mangkin. Yayatiki ngredana ri kanan swarga, muga-muga sida digjaya, jaya, jaya, pungkang kalamun. Titiang pacang nunas ica irika ring swaja, mugi sida mangguh rahayu dirgayu samawali jati mula, Ratu. Lah, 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 paenak. Pamulih, pamulih, kita pamulih. Cerakanku makarua, ayu tuleman. Sairing kita pamulih kanan swarga. Ngiring, ngiring, ngiring. Sugra nawak, nawak, pamit titiang Ratu. Samangkana. Praian diri mangkin. Napak ikanang siki. Wonten mawas-awas sira Hyang Durga. Wong Winusiti. Ora kala ri klaman sira Hyang Durga kai mangké. Ora Sangrang Sekunang Raja Busandi. Ojo butit. Kala kali jin sétan gamang demi. Peperang-peperang kelawan Sri Hyang Durga. Oh, ngadeg aku maring margi tiga. Semua aku dan kuda tiga sakti. Muang buta pengadang-adangan. Sampun nian prapta aning sétra Gandabayu. Prayan dia. Oh, ngadeg maring pengaskaran. Rahana Murti Sakti. Pangawakanku Sang Hyang Siwa Nirbana Sri. Sang Hyang Bana Sarilangku. Sarwa déwa ngawak ring aku. Sang Hyang Nawaruci. Muang tungtungan romanku. Sang Hyang Siwa maring Siwa duaranku. Sang Hyang Nilakanta munggah maring cateling lidahku. Aku sakti tan kongkolen. Asung kemuhing pertiwi. Apayu masabda mangda pegawéanku. Saning sitsa kandamayu. Wepaya lumut saning sitsa kupacar. Oh, simang, simang. Aja tali ali lulu pusing. Oh, simbang, simbang, simbang. Samangkana. Angatag-atagan puja bukti prasangga maring Catuspati.